Shalom, selamat hari Minggu. Huria nani holongan itu hatta Yesus Kristus, tapara di marohatta lau marsaur doho di bata, di bagasam minggutta sadarion, di narap hita di bagasa joroon, nang dijabu di pardalanan, nama dohoti par minggutta sadarion, anggiat ma parsauratta, makkorhon las niroha doho dame di bagasan ngulutabe, tu hasangapon ni hatta Yesus Kristus atong marahomom mahita sa tokin. Tapuji matuhatta marhite bukwede nomor 467 ayat sada dohot tolu. Asini rohamu puji Allah manobuso di paia sorohaku nabe soranuau ingananmu rohanami ondimi manggohi pakedo Di bagasan goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di porbadia, nama no palangi dohot tano on. Amen. Gok asini roha ni Jehovah do tano on, marhite-hite hata ni Jehovah do majadi akalangit. Marulupuluk mahamu ali akapartigor mga sahon Jehovah. Talup do maredde akana ujur marroha. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata para siroha na sumurung didok hatamdo ikom manaon hami jolo rap dohot Tuhan Yesus Kristus asarap hami dohot ibana dihasangaponi sai parrohai mahami asauduk hami tulo moni roham jalahot hami dihaporseaon nature asatotong makirim dihaheo dohot hasangapo sugut silehonon mutuak kana porsea diho. Amen. Huddul mahita. Tapuji matuhatta mareddehita.
Tabigema hatani debata patujolo ni jamita diturputta di minggutta sadarion i manatar surat sada Yohanes tolu ayat sada dohok pitu. Sada Yohanes tolu ayat sada sahat tu pitu. Tajahama margetian. Songonon ma hatani debata. Idahamu ma godang ni haholongon na binasabasahon ni amai tu hita. Ay targuardo di hita akka anak ni debata. Jala akaido hita tutu. Dibaheni dang ditanda portibiok kita. Ay dang ditanda anggo ibana. Kamu laka habolongan, anak ni batadu kita muai. Jaladang dote di papatan, manang nagagayaha kita subuh. Alay kaboto, ang gulung patan ibana, jadi suman mahita tu ibana, ay daud kado pangasan. Ganup na makirim songoni di ibana, di perbadiai madirina, songon ibana na badiai. Pangalaw sido ganup na mardusa, ay pangalaw sionido pusay. Di boto hamudo na mabuat akka dosatta do ibana, ubahen naro dangadong dosa anggo di bagasan ibana. Nasa namian di bagasan ibana, dang mardusa. Ganup si pardusa, dang dumdi ida, jaladang kadya ibana. Hamu akka anaha unang dipototo halak kamu siulahon hatigoran ido natigor songon ibana natigori songonima hatani debata martua ma akka nau begi hatani debata jala nau peopsa amen. Tapuji matuhatta mareddehita. Kuria nani haholongan itu hatta Yesus Kristus di pardalanan ningoluta si ganupari gudang tabolus hamaolo dohot hasusaan gabe dohot hita marlau dosa diakkana markeluarga di parsauratta si ganupari terlumubima dia dopan ni debata atong roma hita tujulo na marsobba jalata solsolima dosatta na godangi lau mangido hasesani dosatta martang yang mahita di bagasar rohat tabi.
Ale Tuhan Yesus Kristus, anak ni debataan na tibuli, rodo hami marsoba di jolo ni patmu na badiay, na tinobuk di labang haliaon, hinorhon ni hadusaon nami na jati, sayunang ma di hagigi horham hami na marlapu-lapu ala ni dusaon, paiyas jala parbadiay mahami di bagasan mudarmu, asa manahan hami sahat ro di hujungna. Pauduk marohanami tu bagasan panol soliod dohot hamu baon ni roha, asa taluk parbue ni ngulu namion, gabe uap na husus di jolom. Asa nasa gugu ni pabanan nami, papatarhon hasitongan ni asi dohot holong ni roham, mana sotupa sumurut sia sude jolma na makaholongi dohot na mangulahon hatam, pargugoy maroha ng haporsyaw nami, asalam margugu hami, jonok tulabung mi, jalaunang mapasobu hami tergogot ala ni hagaleon nami, alay tugu jalaramoti mahami totong, asa hot hami mardalad di dalammu nasitong jala nabadiyay. Amen. Tabigi mabaga-baga ni debata, taringa tuhasasan ni dosatta. Asaod do narumikko di hitaon, adong do dihita situan ni malim, nahudul di siamun ni habangsa hatong mangon na di banua gijangi, di baheni tarhib bahen ibana do paluahos sadok akka nama jonohi debata marhite ibana, ay na mangulu do ibana totong lao mangudihon na sida, hasangapom ma di debata na di gijang, hudul mahita. Tapuji matuhatta mareddehita. Hata ni debata nagabe ruhut di ngolunay baru di bagasang minggut ta sadarion imana tersurat di buku ni si Yohanes 8 ayat 12. Yohanes 8 ayat 12. Songonon ma hata ni debata. Dungi diulahi Yesus ma majamitai nasida nin nama. Audo panodangi di portibion nasotupa mardalad di nahulom na manghihutonau. Di ibana dotahe panodang hanguluan songonima hatani debata atong rap mangidogogo mahita tutuhatta debata ale Tuhan debata sai pargugoy mahami mangulahon naho bartu hatami amen.
Tapuji matuhatta mareddehita. Tahatidak ma hapor siautai songon nah hitidak kon nidongata sahapor siaut di portibion atong rak madok mahita. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan nama no palangi doho tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iman na tubuhon ni si Maria nagabe-gabia siatot di porbadia andorak suabubuan. Ido tuhatta na manaon na bernit di panguhuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang jala tua tubanua toru dung ditanom na mulak mangulu diari patuluhon na manaik tu surgo lahuhudul siamun debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tutanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditod di porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia dohot dihasani dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu dosogo daging ni halak na mate dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Hudul mahita. Tabigema tabbahan nititing namasa dihita di bagasan mingguan. Tabahan ni titing
di Minggu Tasadarion, Minggu 14 April 2024. Perjulu, titing perjulu perbogasan. Naing majalo pamasumasuon maringanan di Huriata GKPI Padang Bulan, tanggal 24 April 2024, Ima Albert Posma Perlindungan Simanukalit SE, anak niamata situa Hotma Simanukalit SE MSC, tubuni inata Catherine Boru Simoraker, Nasian Huta Jalan Jamin Ginting, Gangganevo nomor 20, ruas Nihuriata DKPI Padang Bulan, Sian sektor opat. Dohot Orowanna, Artauli Simamora, ahli media, Boru Niamata Peltu Purnawirawan, Situa Hengki Simamora, Tubuni Inata, Nurma Boru Situmorang, Nasian Huta Jalan Pintu Air opat, Gang Kunci nomor 10 Alu, ruas Nihuria HKBP Simalingkar, Resort Kuala Bekala. Napaduahon berita habok niroha. Nah di hari Sabtu tanggal 10 April 2024 nunga marujung ngulu amata situa es saragi napitu tutup usia 70 tahun. Pinabaluhon ni nata te boru situmorang namaringanan di Jalan Linggaraya Gang Kasih nomor 2 Simalingkar B masuk sektor Saplutulu. Di Patupa Huriata dosa dario disi Parmingguon Borhat do akarobongan kur laho madohoti Parmingguon disi. Ima titing namasa di Huriata lau manomu hatani debata marede mahita sian bukuede nomor 224 ayat sada sahat tutulu. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, mana mangaramoti hati-hati dot pikir ramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Makuling mahuale debata Jehovah, nungam tung mawas male hami di hatam. Mangasahon anakmu Yesus Kristus Tuhan, jala sipaluahami. Amin. Horasma dihita saluhutna Huria nahina holongan di bagasan Yesus Kristus hatani debata dihita di Minggu Misericordias Domine sadarion pesalmen bid 24 mamukama sian ayat sada satrodi ayat sia hujahama dihita saluhutna songonoma didok disi ede sian si Daud saya lusi mau ale debatani hati goraku
ia hujau ho jala palu bangau jupa hagogotan. Asim maroham diau jala tangi hon matang yaki. Ia hamu pinopar ni jolma. Sia lelengodo lea rohamu di hasahalauki. Sadia lelengodo haholongan ni rohamuna naso hasea. Jala di oron muna gabus. Unang so di boto hamu. Marha surangat do di bayan Jahoba akahasiana. Unang so di boto hamu. Marha surungat do di bayan Jahoba akahasiana. Matua di tangion Jahoba do molo ujo ibana. Hol sohok kamu hiyamma. Asa unang dapotan dosa. Marhusari marohamuna. Dungro di podomak kamu. Asa sonang hamu. Pelehok kamu ma pelean hati goran. Jala marhaposan tu Jahoba mahamu. Lando akan amadok. Tung ise ma manupako nadenggan tu hita. Alayale Jahoba. Say pasodakon ma tu hami sodang ni bohim. Gumodang do las ni rohaku dilehoko sian dinasida. Di hamamasa ni gotilon eme doot anggur nagabe situtu. Sonang doau. Hupapeak huhut mamit tornok. Ay sasadahodo ali Jahoba. Pasonang au maringanan. Ido sahatna martua makana manangi hon hatani debata. Dohot no peopsa. Huriana hinaholongan di bagasan Yesus Kristus minggu sadarion. Sahat mahita di minggu paduahon dung pesta Paskah. Misericordias Domine, gok as ni rohani Jahoba do sadok portibion. Bumi penuh dengan kemuliaan Allah. Biasana di minggu-minggu dung Paskah, las ni roha martabado, semangat iman itu bertambah, sehingga firman Tuhan biasanya semakin menguatkan dan meneguhkan orang percaya. Na rap dohot tita do Tuhan debata, jalamia do di tonga-tongata Tuhan debata. Mologok asini roha ni Jahoba do sadok tanoon, hata ni debata di bagasan tikyon na yang mamakulingi hita. Dunia ini penuh dengan kemuliaan Tuhan melalui cahaya wajah Tuhan. Ido bahen ojahan ni jamita di bagasan tikyon. Pasodakom matuhami sodang ni bohim. Cahaya wajahmu kiranya menyinari kami. Huriana hinaholongan di bagasan Yesus Kristus. Di bagasan pojot niroha. Di bagasan hagogotan. Di bagasan parsorion. Biasana di sido partikian na dumenggan laho manopot debata di bagasan tangiang. Orang yang sedang menderita, orang yang berada di dalam kesesakan, biasanya waktu yang demikian adalah waktu yang paling tepat untuk seseorang datang bersembah sujud di dalam doa kepada Tuhan. Karena biasanya penderitaan itu mampu menyeret lutut orang percaya untuk cepat bersujud kepada Tuhan. Jala somalna daya manginang parsorion ni sadana tua-tua pojot ni rohana ima mida aka ianakonna. Ragam do na pinatupan ya kayanakon mabayan olo mangarsahi rohani natorasna olo magale rohani natoras. Bahkan sering sekali orang tua itu sakit karena perilaku, sikap, dan karakter anak-anaknya. Sudahlah dibesarkan, sudahlah dididik, dipelihara, dirawat. Harapannya ialah supaya kelak setelah dewasa, anak-anaknya ini membanggakan orang tua. Tapi sering sekali justru malah apa yang tidak diharapkan itu terjadi. Imana masa di pardalanan ningolo ni si Daud. Daud memiliki seorang anak yang bernama Absalom.
Dibesarkannya Absalom dengan kasih sayang, dipeliharanya dia supaya kelak menjadi kebanggaan orang tuanya. Bahkan sebagai seorang bapak tentu dia memberikan teladan yang paling baik kepada Absalom. Tapi apa mau dikata, idope partikian dung lamma godang si Absalom dung tabba rohana. Justru semakin Absalom tambah dewasa, malah Absalom mau mengejar-ngejar bapaknya dan mau membunuh bapaknya, supaya kekuasaan bapaknya itu bisa diteruskan oleh Absalom. Hatinya sakit, hatinya tersayat-sayat melihat anaknya tidak seperti apa yang diharapkan. Au membayangkan, mungkin Raja Daud membayangkan, mengingat masa-masa ketika Absalom masih balita, bagaimana Raja Daud menuntun, membimbing anaknya, anak yang dikasihinya itu. Alai dung magodang, justru anak yang dibanggakannya itu yang menyayat hatinya. Ido bahen didok Raja Daud di bagasan tangyangna. Say alusi maaw ale debatan ni hati gorakko. Ia hujau ho jala pajup palubangau jupa hagogotan. Asima roham diau jala tangihon ma tangyak. Raja Daud percaya bahwa di dalam kesesakan Allah mampu memberi kelegaan. Ini keyakinan yang pertama di dalam syair nyanyian Raja Daud. Bapak Ibu dan Saudara yang terkasih, napaduahon marhite-hite turpukon toktong neng di paingot Raja Daud bahwa perbedaan seorang yang mengenal Tuhan dengan orang yang tidak mengenal Tuhan ialah jiwa besarnya. Hido di ayat 3 didok, ia hamu pinopar ni jolma sadia lelengodo liaro hamuna di hasa halauki sadia lelengodo haholongan ni rohamuna naso hasea jala di oromuna gabus. Raja Daud justru menyayangkan perbuatan Absalom dengan kawan-kawannya. Raja Daud sangat merindukan pertobatan Absalom dengan para orang-orangnya. Karena banyak para petinggi yang memanfaatkan situasi ini untuk merebut kekuasaan Raja Daud. Alai Holan tu debata Jahobado Raja Daud Mapurus. Dia hanya berserah kepada Tuhan di dalam berbagai-bagai situasi sulit yang dialaminya. Raja Daud menjelaskan, unang sodiboto hamu marhasurunga do di bayan Jahoba kahasian. Matua di tangyon Jahoba do molo hujoi ba. Ada satu keyakinan dalam diri Raja Daud bahwa Allah ada di pihaknya. Ada satu keyakinan dalam diri Raja Daud bahwa Allah pasti mendengar seruan Raja Daud. Ido bahen hol sohok kamu hiyamma asa unang dapotan dosa. Marhusari marohamuna dungro di podoma kamu asa sonang. Di tengah-tengah kesesakan, di tengah-tengah banyaknya pergumulan, dan di tengah-tengah kesulitan yang dialami oleh Raja Daud, masih sempat Raja Daud menasehati orang-orang yang menyakiti hatinya. Mulai sian ayat onom satu ayat pitu
diajari do kita bahwa di dalam kesesakan juga jangan pernah meninggalkan ibadah. Peleho kamu ma pelian hati goran, jala marhaposan tu Jahoba mahamu. Lado akan amadok tung ise mamanupakon nadenggan tu hitam. Alai ali Jahoba sai pasodakon matuhami sodang nibohim. Huriana hinaholongan di bagasan Yesus Kristus, di bagasan parsobaon tatuadopan ni debata, di sima marulaon debata. Sering sekali pergumulan membawa kita menjauh dari Tuhan, tapi setiap orang yang karena pergumulan datang kepada Tuhan, maka di sanalah cahaya wajah Tuhan menyinari kita. Marhite-hite turpukon, marhite-hite jamitaon, naing dipakulingi debata hita amanginang huriana hinaholongan di bagasan Yesus Kristus. Paling sedikit tolu hal gabe bohalta tu bagas taganup dung mulak sian bagas coroon. Naparjolo di bagasan pojot ni roha, di bagasan hagogotan ingot tamuma, tangiang do naboi palubak kon roha. Ini pesan yang pertama yang hendak kita nikmati firman Tuhan ini. Di dalam kesesakan, di dalam pergumulan, di dalam penderitaan, di dalam kerumitan hidup ini, ingatlah selalu seru kepada Tuhan atau doa kita kepada Tuhan akan membawa kita kepada kelegaan. Huriana hinaholongan huelek kita lau mabuka Jeremia 33 ayat 3 didok disi songonon jauh-jauh maho tuau asa hualu siho asa hupabotohot tuho hata kanabolon dohot nasokal aka naso binotomi. Jeremia menyebutkan, berserulah kepadaku maka aku akan menjawab engkau dan memberitahukan kepadamu hal-hal yang besar, yakni hal-hal yang tidak engkau ketahui. Ada dua pilihan bagi orang yang sedang berada di dalam kesesakan, berserah atau putus asa. Ketika engkau berserah kepada Tuhan di dalam doa, Dia sanggup memberi kelegaan. Tapi ketika engkau pilih jalan putus asa, madele, maka engkau akan masuk ke dalam dosa yang semakin dalam lagi. Engkau akan masuk ke dalam kesesakan yang lebih sesak lagi. Sialani hatani debatana parjolo mamakulingi hita. Jupang ro hagogotan, jupang ro parsorion, tangiang do natuk laho palubakon roham. Doa adalah jalan untuk engkau beroleh kelegaan. Napaduahon marhite-hite turpukon na yang diajari hita asa ahadu tahemolo di bagasan bahasa Batak, mengendalikan diri, menjaga diri, karena ketika seseorang sedang sakit hatinya, ketika seseorang sedang terluka batinnya, ketika seseorang sedang berada dalam pergumulan, sering sekali dia marah kepada sesuatu yang ada di luar dirinya. Ketika seseorang mau berangkat kuliah atau mau berangkat bekerja, masuk jam 8, tapi jam 9 masih macet di jalan, biasanya dia cari alasan untuk marah kepada pihak lain. Ini bagaimana ini polisi lalu lintas?
Ini bagaimana ini kendaraan yang lain ini? Nggak teratur dan lain sebagainya. Ini kok orang ini menyerobot lampu lalu lintas. Ketika alam ini tak seperti yang didoakannya, ketika ada keluarga mau berpesta, katakan lalu pesta nikah, doanya sudah mantap kepada Tuhan supaya Tuhan kasih cuaca yang bagus. Tiba-tiba hujan deras, tamu belum banyak yang datang. Ya dia marah sama hujan. Kenapa hujan ini datang? Aina sebetulnya dona yang marpesta hami sedarion katanya. Atau ketika hatinya sedang marah, dia sering sekali mencari kambing hitam, memarahi orang lain atau mencari kesalahan orang lain atau mencari kesalahan di pihak luar. Alai Raja Daud dangi diulahoni bana. Justru ketika dia sedang tersakiti hatinya, ketika dia sedang tersayat hatinya, di ayat 5 ini dok, holso kamu hiamma, asa unang dapotan dosa, marhusari marohamuna, dungro di podomak kamu, asa sonang hamu. Dalam bahasa Indonesia disebutkan, dan ketika engkau marah, janganlah sampai menyakiti pihak lain. Kira-kira demikian terjemahan bebas ya Bapak Ibu. Tapi berdiam dirilah. Berdiam dirilah. Firman yang kedua ini mau menyapa kita. Ketika hatimu tersakiti, ketika engkau sedang terluka batinmu, ketika engkau sedang berada dalam kesesakan, coba dulu jangan terus menyalahkan pihak lain. Raja Daud mengajari kita di ayat 5 menyebutkan marhusari marohamuna. Coba berdiam diri dulu, supaya engkau bisa mendengar suara Tuhan, supaya engkau semakin mengerti maksud dan rencana Tuhan dalam sesuatu yang sedang terjadi ini. Unang saya pitor hatop muruk alai naeng ma didok Raja Daud marhusari marohamuna dungro di podomak kamu asa sonang hamu. Berdiam dirilah supaya ada rasa aman dan ada rasa nyaman. Dan yang ketiga, melalui firman ini kita juga mau diingatkan bahwa di dalam ibadah di sana Allah bertindak bagi umatnya. Sekalipun masalah ini banyak, sekalipun pergumulan ini berat, sekalipun beban hidup ini terlalu rumit dalam perjalanan hidup ini, tapi jangan pernah tinggalkan ibadahmu kepada Tuhan, karena di dalam ibadahlah Allah bertindak bagi umatnya. Idoban didok diayat onomi peleo kamuma pelean hati goran jalamar haposan tu Jehovah mahamu. Lalu kita melompat langsung ke ayat 9. Sonang doau hupapeak huhut mamit tornok ay sasadahodo ale Jehovah pasonangau maringan. Sialani huriana hinaholongan di bagasan Yesus Kristus. Hatani debata di bagasan tikyon na yang mengajari kita unang lupa o martangiang jupang roh hagogotan. Jala jupang roh hagogotan unang say tudu halak na manusay dirim. Unang say salahon pihak lain. Jangan cari kambing hitam dari pergumulan yang sedang engkau alami. Seandainya saja dulu aku begini, seandainya saja dia tidak begini, seandainya begini. Tapi berdiam dirilah supaya Tuhan berbicara kepadamu. Jala yang diajari Musa Hita bahwa ketika engkau tidak meninggalkan ibadah, sekalipun pergumulan hidup ini berat, di sana Allah bertindak.
Edo ubahen gok las ni roha, gok as ni roha ni Jehovah do sadok tanoon. Minggu Misericordias Domine mau mengingatkan mengajar kita bahwa dunia ini penuh kemuliaan Tuhan. Dunia ini penuh dengan cahaya kasih Tuhan. Apabila ketika engkau memiliki pergumulan, engkau tahu kemana engkau harus mengadu. Tapi ketika engkau salah pengaduan, maka bumi ini tidak penuh dengan kemuliaan Tuhan. Maka carilah Allah selagi ia berkenan untuk dijumpai, supaya ia bertindak di tengah-tengah perjalanan hidupmu, karena dia adalah Allah yang berkuasa di atas segala Allah yang ada di dunia ini. Pergumulanmu, kesulitan, kerumitan yang sedang kau alami itu tidak seberapa dibandingkan dengan kuasa Allah yang sedang bekerja di tengah-tengah kehidupan kita. Martua makana manangion hatani debata dohot na upyopsa martangiang mahita. Dipuji rohanami dohale debata Jehovah, nama makulingi hami di bagasan tikyon, sasadahodo ale Tuhan, natuk palubakon rohadot pikiran nami, sasadahodo Tuhan, natuk pasonang hami, jala sasadahodo Tuhan, naboy mabain nok modom nami, natape gok parsorion gok parukilon perdalanan ningolu nami. Tuhan nabasa asimaroham pakulingi mahami toktong marhite-hite todim asalam atus sami dihatami. Saluhut ruas ni huriam nong manangion hatam homa nama dongani mangaramoti saluhut ruas ni huriam. Pasu-pasu saluhut ruas ni huriam. Lehon hai pason dot gajang ni umur di saluhut ruas ni huriami. Apuli akan amar sakroha, daoni akan amar sahid. Lehon gogo dia akan nagale, jalahoma Tuhan, na manabanabai haporsyaon dot pakirimon di saluhut perdalanan ni ngulu ruas ni huriami. Asimaroham Tuhan, lehon mapatudu maparkarejoan dia akan nama ngauli parkarejoan. Jala dia akan namar sikola homa Tuhan nama masu-masu nasida. Jala bahen nasida gabe sitiruon di humaliang nasida. Ganu pripe di huriamon homa toktong Tuhan nama masu-masu. Lehon kebahagiaan, lehon keharmonisan di ganu pripe di huriamon. Jala dia karipe namar tangiang tuado pamu. Asa pasu-pasumu nasida di pasu-pasu hagabeon. Tuhana sima roham alusima sihol ni rohana sidai. Asa martaba-taba las ni roha di tonga-tonga ni keluarga di huriam. Pasu-pasu akan namar ulang tahun kelahiran nang pe ulang tahun pernikahan. Pasu-pasu Tuhan saluhut ruas ni huriam nama dohoti ulawan parmingguon sadarion marhite-hite live streaming di bagas nasida manang na di bagasan pardalanan asima roham Tuhan. Pasu-pasu nasida lehon hai pason di nasida dohot gajang umur. Mauliate madiho Tuhan mangasahon anakmu Yesus Kristus Tuhan jala si paluahami. Amin.
Laho pasaton pilihan tuado pani debata hatani debata na manaroho kita pesalmen bid 20 mayat 12 songono mayat disi. Asa hupuji ho ale Tuhan debataku sian nasa rohaku. Jalahu pasangap guarmu saleleng-leleng na. Ido sahat na tapasat na pilihan tuado pani debata di bagasan las ni roha. Rap Jongjong Mahita. Tapasahat mapiliata tuado pani debata martangi ang mahita. Ale debata manami na debanua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silihon leon adenggan jala mual ni nasaw libasan na mauliutus. Kusobahok kami masyan na nilomi tu hami pilihan nami tuho. Molotung adong tarsobahok kami tuho. Nasian tangga muhia doi hujalo hami. Ayah hamahami ubahin na tarliho kami manangaha tuho. Asimaroham. Jalo mapilihan nami on gabi uap na ucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa upake hami pilihan on pati puluhan harajaw may tonga-tonga ni huriam dohod di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite to dim. Asalam hutad hami godang ni silihon-lihon me di hami. Asalam gir-gir hay mandok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Sudehu pasatu ay honak punasa iya Tokong au marurutu ay ho ale Jesus ihokop sudeno
Alia manamina di banua gijang sai penorbadia maguarmu. Sai Roma harajaumu se saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa nidongan namar dosa Tuhami. Una kami togi untuk pangujunan. Palu amahami sian pangaku. Ai ho jana puna arazo o thado ko rodi asamo Kuriani Tuhan mulak mahamu bagasan dami ulah kamu mahatani debata mardongan pasu-pasuna. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata ma boina tuho jala simarohana midaho. Ido pako Tuhan debata ma boina tuho jale pasorohom madamena tuto dim.